Ayamanādhipatipaccayena paccayo. Ayamanādhipati sampaṭighakkhandhassa pītissa kāyagatā sampaṭighakkhandhā uppajjati. Sampaṭighakkhandhassa pītissa kāyagatā sampaṭighakkhandhassa pītissa uppajjati. Sampaṭighakkhandhassa pītissa kāyagatā sampaṭighakkhandhassa pītissa uppajjati. Sampaṭigho dhammo sampaṭighassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā sampaṭighakhandhā majjhimānaṃ majjhimānaṃ sampaṭikhandhānaṃ khandhānaṃ majjhimāya majjhimāya pītiyā anantarapaccāyo. Sampaṭighaṃ suddhicittaṃ appaṭighassa upapatticittassa sampaṭighaṃ bhavaggaṃ āvajjanāya sampaṭighakhandhā appaṭighassa uṭṭhānassa pītissa gatā vipākā manoviññāṇadhātu eyya manoviññāṇadhātuyā sampaṭighaṃ bhavaggaṃ appaṭighassa bhavaggassa appaṭighaṃ kusalākusalaṃ appaṭighassa uṭṭhānassa eyyaṃ uṭṭhānassa phalaṃ uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā sampaṭighakhandhā majjhimānaṃ majjhimānaṃ sampaṭikhandhānaṃ khandhānaṃ pītiyā ca anantarapaccayena paccayo. Appaṭigho dhammo appaṭighassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā pīti majjhimāya majjhimāya pītiyā anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā appaṭighakhandhā majjhimānaṃ majjhimānaṃ appaṭighakhandhānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomā uddhamadhuṭṭhassa appaṭighāya phalasamāpattiyā pītiyā ca anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā pīti majjhimānaṃ majjhimānaṃ appaṭighānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Appaṭighaṃ suddhicittaṃ sampaṭighassa upapatticittassa āvajjanāya sampaṭighānaṃ khandhānaṃ appaṭighakhandhā sampaṭighassa uṭṭhānassa vipākā manodhātu sampaṭighāya vipākā manoviññāṇadhātuyā appaṭighaṃ bhavaggaṃ appaṭighassa bhavaggassa appaṭighaṃ kusalākusalaṃ sampaṭighassa uṭṭhānassa eyyaṃ uṭṭhānassa phalaṃ uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Niruddhā uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ sampaṭighāya phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Appaṭigho dhammo sampaṭighassa ca appaṭighassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā pīti majjhimānaṃ majjhimānaṃ sampaṭighānaṃ khandhānaṃ pītiyā ca anantarapaccayena paccayo. Sampaṭigho ca appaṭigho ca dhammā sampaṭighassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā sampaṭighakhandhā ca pīti ca majjhimānaṃ majjhimānaṃ sampaṭighānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sampaṭigho ca appaṭigho ca dhammā appaṭighassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pubbimā pubbimā sampaṭighakhandhā ca pīti ca majjhimāya majjhimāya pītiyā anantarapaccayena paccayo. Sampaṭighaṃ suddhicitte ca pīti ca appaṭighassa upapatticittassa sampaṭighaṃ bhavaggassa pīti ca āvajjanāya sampaṭighakhandhā ca pīti ca appaṭighassa uṭṭhānassa sampaṭighaṃ vipākā manoviññāṇadhātu ca paṭiccakiriyā manoviññāṇadhātuyā sappaṭighaṃ bhavaṅge ca paṭicca paṭighātā bhavaṅgatā sappaṭighaṃ kusalā kusale ca paṭicca paṭighātā uddānassa kiriyāye ca paṭicca uddānassa phale ca paṭicca uddānassa anantaraviñjana viññāyo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.